boela morago ga re boletse gore tse mašhi le mahura dikgolo tsa batlhapile ke nna o ka bodipana ba gaetso jaanong jaaka ke setse ke umakile gore lenaneo la rona e ka re le tla nna dikhutshwaneng go ntle ga tshenyo ya nako re tla fa tšhono e re feng tate moruti gore moruti a tshogofatse tiro e ya rona e a re bulele ka thapelo, and then from there dibui tse di leng teng mo ke solofela ba buile le tsone a re ga go menate ba gaetso o kry-e le gore nao ga ba ka lebitso ke kgositse dapotsanyane ke dula mo Dobson ke tlhaga ko Presbyterian Church ke buile dikereke go etsa mosebetsi let us bless the service. o madito ke mokonkong yo kodisetseng dibatana tsa naga ga a re moagi dumela tlhapi thabu mo metsing ke setlogolo sa batlhapi ko Ra Selemo ke tlaleletsa se setlogolo na tshwanetse a se bua mme fela setlogolo buile go tekane go tle go le gontsi ba gaetso pele ke lebagana le lenaneo le la rona a ngwana a bonwa batsadi ba mo isa mo pele ga Modimo gore tle gore irela tiro e ntle e ya bofelo ya gabololo wa rona ene na sentse se emela Moshe o ile a roma o buti wa gagwe ka na sa kgone go bua yaanong ke ne ke tlela mo ga sebeke ke puru wa ka ke a mo itse o bua go le go nyenyane a bafane ke ene o jang matlhore a kitse gore a mo go bo malome mokelo go mo program director go na le gore bo malome ba ka bua yaanong ke batla go buela bua ka o shaila roma a ro o wa ke ngwana ga khadia ene o ne a tsantse a ka ba buile gore o ke le lefuru malome o ke le lefuru a ke ka one mo go se thata go ga go mogolo ebile malome o thata ka ditogolo tsa ka ene ke ne ke o ke tsa hela mo go bua ka gonne puo ke itse ga ana yone ya ntse o ke tsa nyana hela ga o ke no ja mafuru ke no ja dithogo tsa ga tsala nna ga e ka lokuene le gone ntse o ke tsela mo go bua o le ene ke motlhapeng ke tlhapi ga ga go ga go magolo re maritela ya go leboga ngwana ko ga o itse tiro ya mo gae go bua ya ene na le makalo ka mo ya go le bona mme a le mo di-overall-ong go raya gore ke moagišane wa nnete
a sabedi maabane ke mmona mo a tira mo jarateng gompieno la mmona keo a re utlwa gore ene jaaka e le moagisane go na le tse rona ba lelapa re sa di itseng tse ene a di itseng a re utlwe kae nna ke le moagisane ke makatswa go botsiwa a be le itse le nako e teng a be le ke ile ka dira le ene go re dirile sebaka se se telele 3 years kaofela ke nyameng a be le he was a hard worker a be le le sa re a sena selo botho nna sa tshabe go kena ka mo next door a kopa a be le ne le motho wa batho mare o sekebe wa busa botlhoko nna go sa flageng a ne le gore o tlhoka thuso ka bogaufi a be le nna le fa and the next motho o itsapang yaka ge le bona from mo teng ya go tsena ka mo toilet kae ke matsogo a gage yaanong ke rata gore ba ga Most dingwe ne a di reka maybe mo baagisaneng tseo le tseo mare most of the thing o ne a di recycela ene self a itirela ee o mokra squatile thabo wena wa tswa kante busy o mo tirong ya gae bagaetsho ke a bona mo re tlhoka le tsala ga ke e bone tsala mo ke ile ka re ke a e batla tsala ga ke a e bona tsala mme fela bagaetsho ba ya mo leboga go menagane gore ithaope go ka bua le khulo o ba ke leboga le khutela reo re gotse roro fa go re betse sena ya ka ba ba se te ba buile le ke le marana ke mitse ka mo ke mitse ka para leo le re ke mo ona ise motho wa eno gore a ka hira tiro yotlhe le bona mo yena a itiretseng yona mokgateng a be le ne mo kgontseng ya kwa se ke ya ka ke dile o ne ana le matla ale a ithata yalo gape o ne ana le pelo e nyane ana le pelo e nyane gape sa bofelo sa gagwe e ne le manganga nana le nkane ke gopola last year a se ke mmona e le gore yanong a be le a sa tlhola a na le maatla a dirileng ka one ya ka nna e le motho o ratang go itirela o ne a tla dira mo letsatsing fisa le a difisa a potse a setse fela ka buruga ka dikgomo o ne a tla o berekela from morning till sunset mara last year o ile a mmakatsa go bontsha gore matlaga ore bolwetse bo ne setse go tseneletse mo mmeleng wa gagwe o ne setse go hafotse matlaga ne tla re gore a ntse re ntse ore ke feta ke ne ke na le go feta kore ne re se ditšhomi ne le moagisane ne ke na le go tsena ke re axa le tebile ne ke sa mitse axa ne re mitsa le bitsa ko sona ra fa bitsa go batho e le mtla le le so ne re tsana bo ke re le mtla ke
o ka tareano a ikutila a re Isaac ke a lwana ke a sika so go bontsha gore last year ka matsatsi a ga e tlo nna bo December after bo October bo me yena mme o ne a le o ile a re bitsa e le gore a lele wa palelwa so o ne a wile o ne go dira a lla ka no re ka kopanta to mo le ba re ke tatile le ra motsara mo sa go tsaya bontsha bona tsa a kwa so ha ke bua ka manga a re fita go tsaya o ile a gana gore re ngwadise gore ba mo atlele mara ka bantla ne ke botse gore ke motho le ka monna ora gore a ne re ile kwa le ra mosia fela ra ske ra mo ka taisa gore a be a ngwadise le ke tsamaye le ena re o na ile go mo reception so the way a neng a le mangane so mo ke bone gore bolwetse ba ga a se a tswa go tleliniki gore no bo mo gateletse a be le ne se motho ena gore o ka o bolelela gore ke kgatetse ke le go bana mara late last year I don't know what's allowed to limsa a ke ba ka go lo seka ke re ndo ta go seka ma ja go se motho seka are Isaac ya ku ke ro ke are ona la ka no sa itse go motho ka ba ne le motho ra tang go dira thata go ka dilo tse dingwe ya ka ke le motho ona le ma gore le kwa na rata go dira ka teng le le motho yo go rata go dira ka go loto wa kere pele a ne re gola re na le se batho ba technology and all le ri tshwarela matlhoko ko mo so ene le motho yo go o na na le amba ya ka le lona le bona so amba go le tiro e na dira go le mo lapeng yona eno go re ya mo tsa go rena mo afisela so mo ba le lapa le ditsala le setšhaba le ba ba ntsi ke re ai mo re busitse motho eno gore o na le ona so modimo o tsere re ka se ka ra dirisa thata ka mafoko ao ke re ba lelapa le disika le ditsala ya leo ke ra gaetswe ka setse ke imakile ke se ke tsala ya rona rotlhe baagisani medimakatso isa ka khulou ba buile jaaka ditsala ba gaetso ra ba leboga mme mo nakong ya jaanong ka lenaneo la rona santse le na ke nako go na le nako go ya ka lenaneo la rona ke nako yaanong ya gore go baliwe dikgang ke bona kare le gore re ka bala dikgare ke bule gape ke bule le phuthego gore mongwe le mongwe segolo se tonna ke batla batho ba ba tswang go kgakala mane batho ba mo zone 9 ba utlwa gore a bela le ene o tswa go kgakala
Well, more recipe ke ba buile hore ya no a se batho ba mo go ba gape ba bang ba kgakala ba ba isegang ba tla kwano ba tlo go bua sengwenyana ga ba diteng a gona le mongwe be kutlwang ga re ntshensela mme ikatla mongwe tlatla la e le gore ga o tso kgakara bagaetso bakisane ba ba teng bakisane ba bantsi ee re batla le ba abela ile a ba berekela ba re bolelele gore rena ba berekela yang ga re ntshensela Dale, Bohan, Makakala. Oh
thusitse ya re thuse tlhe mogaetso wa rona lenaneo la rona ka re la re feketsa botshelo jwa moswi mogomotsima Abel Nsekang ke morwa Ben Nsekang le Sophie Nsekang o bonetswe ko sepetlele sa Bridgman ka 1966 July 3. O simolotse sekolo ko Tshimologo Primary a felela ko Maponya Middle School a be a feleletsa dithuto tsa gagwe ko Kelokitso High School. O ne a dira ko femeng jaaka carpenter. A simolola go dira mo ditiro tse di farologaneng. A simolola go bereka ka loplano fitlhelela a fokola a sa tlhole a kgona go dira. O eteletse pele ke batsadi ka bobedi le mogolowe Mosekimane. O tlogela bana ba le babedi mosimane le mosetsana kgaitsedie le losika ka kakaretso. Mogomotsima Abel Nsekang ke phuduhutswana o mailo ke mokonkong yo o konkoditseng dipatana tsa naga a re moagi dumela Thabu mo metsing ke setlogolo sa batlhaping ko Raseleke robala ka kagišo Motlhambile. Tutsunyana. Eh. Ao bana. Casey Jones.